Aquella es la storia de Fulla de Mar. Fulla de Mar era la més petita de una família de salpas que viviva en la marina dell'Alghè. Con totes las salpas crescidas a la muraglia, passava lo temps furugant amici dels ascols en cerca de colmarina. Gli agradava també jugar a amagar amb els altres peixos de la prana, llestra com era a sa trobar un forat o a sa confundir amb l'aigua cristallina. Era lo seu joc preferit, pel fet che era curò del seu cos i permittiva de sa mimetizzar amb el fundal i ningú, proprio ningú, riesciva a distinguere. Lo cos de Fuglia era tot azzurr, del capo alla cua, finzamente los ulls erano azzurrs, e també las bubugliettas che traieva del nas cada volta che respirava. Proprio per això, a Maeglia ningú voleva giocare. Non la troverei mai, esclamava Pino lo salpò, ni manco si passeremo avanti. Vaienti che los altros pescios non la volivan, Fuglia se n'anava de sora in giro per sfondals. Narava fra las pranas, s'appaldeva a las forestas de ariga. Davagliava fin sotto a giumai non arrivava ni manco la llumera del dia, e tot era ombra e solitudine. Della scol dell'oglia era Madarenetta, e aveva tutto un mondo a scoprire. Medusas, tótanos, trilhas, uraras, bavosas de fundal, tufeiras, estrellas marinas, praterias de coral e ancora donzellas, machones, sarrans, milions e milions de viras e curols, en aquel cel de agua salira. E havia però qualche cosa che ella proprio non compreneva. Com'è che ninguna salura? Pensava fra ella. Ma so quasi a vestire a monara scassa e non si smanco a bigiara di me. Manco mal che non m'ha punciato. Non è che tutta sarurat e di una veu che vaniva del fondo, taniva pressa con los altros pescios che antopas. Chi è che pala da mana Fuglia, miranza in giro un po' che assustara. Davaglia i vauràs, i rispon la veu. Trobaràs una foresta de ariga, enfilata senza por, in ara poc a poc, hi ha una gruta mimetizzara a mis de las rocas. Entra e vesretta. Arribar al fondal, Fuglia scomenza a girare finza sa perda fra las arigas, un po' assustara, curiosa però di conoscere la veu che era via avvisara. All'entrare della grutta, scomenza narà sempre a mesliestra e ben vangura al paese invisibra, anten, ben vangura Fuglia de Mar, tutta confusionara, e antanent una scatta che ciumbava la cua, Fuglia s'afferma. Sono anch'io, continua la veu, a sotto di tu. Era una gnaccara, tutta tappara de palgiaria, una gnaccara veglia, ferma al fundal in inara de las correntas. Ubriva e tancava las perras come se fosse in una polta, visti che solo ascì puriva parlà. Mira tan giro, continua la gnaccara, a chesh es l'umon invisibra, lo tuo mon. Com pot esser lo meu mon, s'adamanava Fuglia. L'umon meu es la marina, anachini ha solo una palt, io la volveura tota, confanan los altros pescios. I dienta ascì, continuava a mirare al giro, saururanti caraù e maraviglianza che a questa volta tutti rispondessin a un sorriso. Al manco una chissà sarura, pensava, abbigianza però che gli aveva qualche cosa che... A gara non ha scompreso, rapraneva la gnaccara, ses proprio invisibra con nos altros. Tu viusa un monto di tu. A spalduti lo contacta ma la realtà. Anzi, si snara senza altrenda. Ma primeo després t'abbigiaràs che los altros pescios non son con creus tu. E mes la gnaccara continuava a palà. Mes Fuglia s'abbigiava che in aquella grutta hi havia una sora curù, l'azul. Gullas, balchetas, crabas,
cavalluchos marins, donas de muro, santantonis, pulpignols e altres infinidas varietats de animals, tots vestits de azul. Finzamente a las parets de la gruta eran tapadas de azul e las perras de la gnaca. Ara comprend, s'adiu da scusurara, los altros pescios creu che nosaltres narem a rienta de una pichetta, e aquella pichetta es la nostra mente, lo nostro món, la nostra realitat, en pocas paraules, la nostra vida. Ma són piquetes més grans de totes les marines del món. I després, qui món sigariva si tots hi tinguéssim les mateixes habilitats? Lo món és bel pel fet que cada un té qualque cosa de donar. Aquella part del mateix que pot canviar lo modo de pensar i construir una societat més justa. Veus, gli aveva detto la gnaccara, i son milioni de razzas anarchi, totas invisibras. Los altros pescius la visan diversitat, senza però comprendere che proprio aquescia es la més gran ricchezza. En aquella gruta ve un milions de espècies diversas, ma l'azul de la scata las rendeix totes uguals. Diversos ma uguals, com pots veure. També si a foras tots fanno finta d'essere ciegus come ha fatto aquella rascassa, creienti d'essere normal. In fondo, a cosa salveix un polpo senza braccios, un gran migi topo o una salpetta come tu che viu senza contatto con la realtà? A cosa salveix chi nasce come nosaltres a una società de bels e de sants? Les nostres habilitats non són considerades dignes d'atenció, ma fra nosaltres hi són talents de nivell i mente illuminares. Antenza questa melodia. És la craba Teresa che suona lo violí e aquest profum de miró, l'antens, e Tore lo giarret che prepara lo mangiar branc. Ma ningú a fora ha mai pensato de mos donar la possibilitat de dimostrar lo nostro valor. E non podem ni manco tichirriar aquesta gran injustícia. En fondo, com tu saps, sent tots muts com a peixos. Ningú coneix ningú quan los ulls del cor decirin de s'atancar. Ves presto, demà és lo 2 d'abril e antes diura che era prana del tro e si farà una gran festa, rapren Fuglia. E antes també io, i rispon, un bucò de lluna accucciata damunt de la cua de una mongia marina. Come aggradiva Ianà! Deixa pelda, i rispon una giocura de amici del funk, prima che mi sposin la canzone. Non tengo gana de ferire a tutta la marina. Sapeu cosa vos dic, ante il venesh Tore lo giarret. Io passerei la nitara preparando dulcis e demà, se un tozzi convirazza la prana della pomata marina, on sa trova di gresietta de Veivelt. Farei la nostra festa e mos divertirem. Io puc avvisar los meus musicants, ti chirria lo granche Mataresu. Anzis, avviserei també lo coro dell'Iglesia Marina della Speranza. Vaureu chi festa! Allora fem així, diu la gnàcara, cara u pultarà lu che te. So sagura che astigarem bé e mos divertirem. Fuglia, també tu se sconvirara. Ara però vos tenchi de salurà, rispon la salpetta. Da mamma sigarà già un pensamento, ma vos han promit che tornaré demà e fare festa ma vosaltros. Deu t'accompagni, Fuglia, e rispon la gnàcara, muglientigliestra las perras per a salurà. Ma non olviregis mai lo che t'he dit. L'ende demà, da spelta de bonora, e vaienti che los raggias del sol començavan a fer brillar los fondalzi della muraglia, Fuglia, a stregina, s'anisci de ratana, egliestra come una saetta sa dirigi olsa la scol del tro. Arribara all'altaria della pragetta, a speus del castel de Santeria, antenu masoni de veus, eran los pescios de todas las pranas dell'alghè, che contenti si preparavan a ricevere los convirats.
A voi si garà una giornata di gran festa, dieva tutta pagliosa la morena gli avarora. A ma pescius ampultanzi, provenienzi de caragliocchi, rasponeva lu grunga capaglià. Mes prestu, as uldenat los dulcis, as achirrat los musicants, e vosaltrus, seguiu a trabaglià, che manca mes poche de 2 oras. Fuglia de mar ascoltava curiosa e mirava degli unt, a magara Andrera de una rocca. 2 oras mes talt, tot era pront, los convirats eran tots anagli, ma dels dulcis e dels musicants non s'avaieva ni manco l'ombra. Ningú, come abbiamo promesso, s'era presentat per allestì la festa. Ascì s'eran rattrubazzi de sols, los convirats e los organizzarols. I era confen, s'adamanavan tots. Quara scusa mos inventarem a mas convirats. Non hi havia tensi de peldra, e Fuglia, che avia compres tot, stava già narant megliestra che puriva, olza la grutta del Mona Visibra. Capitare una cosa incredibile, ti criava entrante alla grutta. Alla prana del tro, los organizzarossi della festa, i lus convirats, se son rattrubazzi de sols. Ecco la ciacciara che s'antaneva in sumo a voi al maitì, raspon l'ultigara, scoppianta a riura. No eran batture gli umini. Chi taniva dagli sti la festa, aveva già dati la paraura alla contraria marina della spranas grogas. Iara, pigio per Elius, aggiuni una craba pirosa, rienta schenan terra, a chesces la fiche s'amarescian. Ancara no aveu compres, raspon Fuglia, a chesces l'occasio che agualdavan. Anigarem tozza la prana del tro, carau pultarà calchi cosa, farà lu che sape fe, e salvarem la festa. Posau mentami, i novu spantireu. Ascoltau, ante il venesce la gnaccara. Io sola mi sveglia, i tozzi vaniu a massalcà quanti taniu manastede un culseu. Io crec che Fuglia tenghirà e si ne manco a questa volta vangaren calcuraz. Allora tangaren la saltesa che non esisti mes comprensio a rinz della marina. Pranim tot e anem, prima che la festa acabi senza scomanzare. E intanto la prana del tro. Ma quanta scumenza che c'ha festa! Murungiavan los convirats. Ana chi non sameggia e non sente musica. Tangheu pazienza, gli rasponeva lo gronga capaglià. Ne manco io so contenti da questa situazione. Ma prechi lo bon Deu che... Cos'è che gli nuvole d'azzurro che sta arrivando? Ti chirria un boga Marì. Deu mio stimato. Era la nuvola del Mona Visibra, ma che era tutti vaievan a malzuls prenzi de gocce. Che la festa scumenzi, ti chirria la gnaccara, praniu e mangiau tutto lo che voreu, ni appetoz. I de cop, las mesas che prima eran buiras, s'eran umpridas de cosas bonas, ous de buchaca, casarinas, casquetas, piriquitus, mangian branc e dulcis de cara manera. Mangiau, mangiau, ti chiriava attore Lugiarret. Pultau qualche cosa al svels e alla creaturas. Vaienti tutta che scialagria, lo gronga capaglià, s'era accostata la gnaccara. Grazie, aspettotelo che sta uffent, aveu salvati la festa. No esami che taniu de rangrazià, e rasponeva cheglia, ma a Fuglia de mar, la salpetta, che ningun considerava. Taniu proprio rau, e com lo mes ansiade a questa comunitat, vus han promit che de a voi non t'arriba questa musica. La musica veniva della rocca més alta della prana del tro, ma la banda musicale al complet dirigira del Granchi Mataresu. Un poc més andabaix, lo coro de l'Iglesia Marina della Speranza e las veus brancas de l'Iglesietta Marina de Vaivelt cantavan la mateixa cançó. Via. Senza mai
una festa lunga 3 dias e 3 nits. Ma la cosa més gran era che aquella nuvora aveva pragnat la marina de un azul més dolç e més viu, finsament a las curols dels altrus pescius, amascraras en aquel azul i basaras de la llumera del sol o de la lluna, se distinguivan més bé i pareixevan més bellas i més harmoniosas. També los abitanti dell'aria, seguint l'esempra, s'eran dats curiaru i totes las curols s'eran amascraras, al punti che ara, finsament a l'ucel, pareixeva més azul. Io cara tanti mandava alla muraglia e ma sai che ascolta la veu della marina. Al punto che qualche volta mi appares finza dentro una veu. I mancau sol vosaltrus, ma diu a che c'aveu. Teniu de trabagliar per un moment giusti, on carau sighi apprezziati pel ches. Io so sigur che aquella sighi la veu de foglia de mar, che mi sta incoraggiando a piccare la mia coscienza, che è una quella dels altrus, che mi diu che me la stai creura. També si a voltas prenin qualche scavanara, ma solo asci, amb il contributi de tots, un dia, forsis, riusciremo a costruire un mondo migliore, on tots sigarem considerats uguals e meravigliosamente diversos.